Nā, ko te ako i ngā mahi mau rākau, ko te whai tohu NCEA hoki mō tā rātou e ako ana. Koinei te kōrero mō ngā tauira o te kaupapa Mauri Toa, he wānanga e tū ana ki te Kāreti o Kia Aroha. Nei rā, a Te Ōkiwa McLean. Ko te umu pokapoka tēnei o Tūmatauenga. Ko te rākau he whakatauira ake i ngā kaupapa huhua nō tō tātou ao Māori. Kei konei te mauri o ngā toa kairākau o āpōpō e whakapakari ana i ō rātou pukenga. He mea whakahaere e Te Whare Tū Taua o Aotearoa. Hei tā Chris Wiremu, koinei tonu te tīmatatanga. Ko te wānanga mauri toa tēnei, te wānanga tuatahi mō te tau. E toru ngā wānanga ka whakahaerehia. Me te aha he nui tonu ngā wawata a tēnei ruānuku mau rākau. Ā, ko te, ko te tūmanako, ā, hei whakaara ake i ō tātou tauira, ā, e āhua, ā, ngaro nei i roto i ngā āhuatanga o te haere kura, te tae ā, ā-tinana atu ki te kura tuatahi, ā, ki te aro ki ngā akoranga o te kura, ā, ki te whāia ngā mātauranga kia eke ai rātou ā, ki waho ake o te kura. Ko te ito o te kaupapa nei he aronui ki ngā mahi o Te Whare Tū Taua o Aotearoa, engari ko te aronga matua o tēnei wānanga he whakapakari ake i ngā rakanga waewae. Ki ahau ko ngā painga o te mau rākau ko ngā waewae nuku, āe, me te whakapakari i ōku ringaringa hoki. Ka whakaako i a koe pēhea ki te patu hoariri me te karo hoki. Hei tā Chris he orana tonu tana kei roto i ēnei mahi. Kia whakahokia mai rātou ki tō rātou ake tūāpapa, te ao Māori, ā, me ō rā, me, me ērā kaupapa katoa, ā, mai nā atua tae rawa ake, ā, ki te ao e noho nei tātou. Me te whakahau a Chris ki te hunga e kōingo ana ki tēnei mahi. A me kī rā, me tīkina atu rau tērā kōrero o tāua, ā, ka warea te ware, ka rea te, te rangatira, ka hongihongi te wheiwheiā, hongihongi te mānehurangi. I te mutunga mai, kei a koe anō tōu tino rangatiratanga. Hei te Hereturikōkā tū ai te wānanga tuarua o tēnei hōtaka o Mauri Toa, me te whainga nunui a Te Whare Tū Taua ka puta ngā ihu o ngā tore kaihuruhuru nei hei te wānanga tuatoru ka tū hei te Oketopa. Te Okiwa McLean, Te Karere.